थानसा तंनाय ताङै सानाय थानसा तंनाय ताङै सानाय थानसा तंनाय हामबाय आशोक महेन्द्र Klaijaka, angke ada sung Kipra Barat sung kasab lainai, tapi sung korok program dok nai lainai ta, kawan bagai nong ni media ni bising tu sung cara Kipra tongmer ono koi nong kono, sung hai ka thansa tong di, tangi calai di. Nong mo thani bumung tai om bo jaga rok sadi ka. Sini mo thang angke tangi calai bodol, oh thai angke kuntia hati. Nor ni mo tha songsa jeng mani karon ta mo. Sini mo thang thongdaman karon angke sung piring kore ingge tongmani sung jotono phai di baksa kai samung tangai nai, baksa kai salai nai, obono sini koi mo. Koijon arok borok ti nor ni mo tha. Sini mo thang ke 1200 jon member tongo. Mane obo Belbari blok, Jompi blok, mane 12 takar jolo joroti khobjak. Nor ni samung ta mo bobishot ta mo na simung tong. Sini bo bisa thangke obono sung samung tangai chai thansa tongnai. Khabak se tongnai nai sini emang obono sung to tai sakiri mali aba boyas kong ka sung go samung baino sung gadalei posapoti orno sung kusuka karana obon sini wansung. সরকার এবা এমএলএ এমডিসি রক সাকা নরক তামো নাই নেই তাও সে যদি ওয়ার ওয়ান সকা নরক নি মথা খামানি বিস্তি সরকার থানি কোনো নাই মুং তো Sini naimung to obono sung sorkari jete facility tongmani sung abono sung nanani bagani sung saw haipone sung katar kuni bagi sung porno kuno proposal biya ko sung tatano. Sini wansung no obono sung blok state ni chota samung khane rono sung khlai kangke jawo sung porno ba sanani ni wansung lai tongmani ta. Nong median bisingpi sung porno koijawo sung naitung tai sung no niduli chaptung. 탄상 캐도 사뭉 하며 가이버 스강만어 가하무 가이만어 땀 사뭉 가이녀러 Sung ke samung kam sung thansani bisingpi sung obono subana obono sung sanamo sung subamani. Tai sung naikole kam ke sung tongi mana obono sung subalayo sung samung kam samung hamena rom ni tabuk sini serai rok drak sai tonggo. Yang dai chai tonggo sung obo sini thansan bisingpi samung tang sai tonggo bisingpi sung porno sanani. Thansa tonggangke samung kamo khaji noi. Nong bisingpi sung koija oborno. 니 부뭉 따이 뻗 Ani mungkin menurut teman-teman kau bisa kita. 안바이